nyangkut kisan wal ahkam lan pira-pira hukum. Terus ngeten nggih kula terangno nggih. Terus Bebut sini sama ya satu ini saudaranya di sini. Kula terangaken nggih. Terus kalau dalam ulumul Quran termasuk yang paling pokok itu ngerti akhiru manazala. Tujuannya untuk memastikan mana yang berstatus nasikh, mana yang berstatus napa? Mansukh. Meskipun seperti itu juga harus ada aturannya. Misalnya ada dua ayat bertentangan secara makna. Potensinya hubungannya itu mutlak muqayyad atau mujmal mubayyan atau am dan khas. Jika ditakwil itu enggak bisa, maka mau tidak mau dianggap nasa mansukh. Nah, untuk memastikan nasa mansukh itu harus mengetahui tanggal dulu mana. Nah, sehingga kalau diketahui ayat yang paling akhir, berarti ayat itu setidaknya berstatus tidak akan apa? Mansukh. Ketentuannya tidak akan apa? Mansukh, tidak akan dinasah. Sehingga ulama itu punya kepedulian menanggali itu. Ini turun di Jirona, ini turun di Mekah, ini turun di Madinah. Nah, wattaqu yauman turja'una fi illallah itu banyak ulama yang mengatakan setelah itu Nabi itu hanya 86 hari. Apalagi secara makna sudah napa wattaqu yauman turja'una fi illallah. Dadi wattaqu lan wedya sira kabeh yauman ing siji dina sing turja'una kang bakal den balekno sira kabeh fihi ing dalem yaum. Itu sudah jelas mengarah ke wafatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada saja ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. Ya niku mikirin niku Allah ngutus Nabi itu tentu tugas. Nah, di mana-mana tugas itu bisa berakhir kalau sudah kelar, sudah selesai. Sehingga banyak ulama dengan cara pandang seperti itu ya kira-kira al-yauma akmaltu lakum wa asmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Karena cara pandang gimana? Nabi jadi rasul itu kan tugas. Di mana-mana tugas itu kalau sudah sempurna ya napa berakhir. Sehingga ayat itu dianggap isyarat napa akan wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane keyakinan kula, nanti kula ketemu pangeran niku keyakinan kula, enggak ada ilmu sebarokah ilmu fikih. Saya ulang lagi, enggak ada ilmu sebarokah ilmu fikih. Meskipun tasawuf ya barokah, tapi tetap jauh di atas fikih. Karena ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum itu hampir semua ulama itu memastikan itu yang dimaksud adalah tema-tema fikih. Ya, tema-tema apa? Fikih. Ayat sebelumnya kan hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir terus wal munkhaniqatu wal terus wan natihatu wa ma akrasahu ila ma zakaitum wa ma tubiha 'alan nusubi wa antas taqsimu bil aslam. Terus dalikum fisq. Terus al-yauma ya isal ladina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Terus al-yauma akmaltu lakum dinakum. Niku ketok banget. Jadi ketika Allah bilang agama ini sudah disempurnakan, ketika Allah ngendikan agama ini sudah sempurna, sebetulnya yang dikatakan Allah itu tema-tema fikih. Jadi orang sekarang tuh ngawur sekali kalau mengatakan tasawuf itu di atas fikih, itu keliru sekali. Kita bisa mengikhlaskan ngamal itu setelah lolos uji fikih. Jadi misalnya, saya sholat tak ikhlaskan untuk Allah. Status sholat itu harus benar dulu. Ada fatihahnya, ada rukuknya, ada sujud. Yang status sholatnya aja nggak benar, kok ini diikhlaskan, diikhlas membaik. Enggak ada. Itu kan seperti sedekah. Sedekah itu pakai harta. Hartanya halal. Baru disedekahkan, baru diikhlaskan. Kalau hartanya saja sudah ada halal atau nggak ada sama sekali. Sementing ikhlas ya. Itu ikhlas mbahmu. Sementing mulang ikhlas. Mulangi ra payu ikhlas. Jadi kiai sementing ikhlas. Kiai ra payu. Mau diikhlaskan apanya tuh? Jadi perangkat fikih itu jelas ya. Nah, kelirunya kita, kenapa kok enggak sampai konangan kalau ayat itu fikih? Ya mergo hafal Quran. Ngerti-ngerti dalil al-yauma akmaltu lakum. Iku cara ketemu wong nahwu itu dalil kriminal. Wong al-yauma iku dzaraf ku dita'alluq. Ya ora ono takok. Pancen padha ra isane. Mesti nek ono dalil al-yauma takok mbah niku dzaraf, Mbah. Kok dzaraf ning ngarep ono cara nahwu coba. Bisa dzaraf di depan. Tidak bisa, dzaraf itu butuh ta'alluq. Ta'alluq itu mesti mendahului dzaraf. Cukup dalil kok al-yauma ing dalam iki dino. Ing dalam dari apa? Tapi baru kayak bodoh bareng-bareng ya aman wae. Mane bodoh kan seneng wong bodoh. Berarti mau seneng. Ya misalnya sampean goblok ya ono dalile subhanaka ma khalaqta hadza batila. Sesuatu yang ada pasti semuanya ada gunanya. Karena Allah ngendikan ma khalaqta hadza semua pasti ada hikmahnya. Nanti kalau bingung bodoh ya rawani ngenyek, sebab ono hikmahnya. Nah, pertanyaannya itu begini, andaikan orang itu dalil dari awal, hurrimat alaikumul maitatu, diharamkan kepada kalian bangkai. Terus wal mauqudatu wal mutarad diatu wan natihatu wa ma akalas sabu illa ma zakkaitum wa ma zubiha 'alan nusubi wa antas taqsimu bil aslam. Itu tentang fikih semua. Setelah fikih selesai, Allah ngendikan gini, al-yauma ya'isal ladzina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Itu ayat favorit saya. Allah ngendikan al-yauma ing dalem iki dina, ya Isa wis dadi putus asa. Ya Isa itu fi'il madhi. Ya memang yaknya itu ya balungan kalimah. Ya Isa yai asu. Al-yauma ing dalem iki dina ya Isa putus asa. Sapa alladzina kafaru wong kafir. Min dinikum saking ngotak-ngatik agama sira kabeh. Hari ini orang kafir sudah putus asa mau membuli Islam. Karena argumentasi Islam itu sudah terang benderang. Ketika agama lain masih berdebat tentang teologi ketuhanan, Islam wis bakas
hukum sing sampai ke halal haram. Jadi ibarat orang bangun rumah, orang lain baru bikin pondasi, Islam itu rumahnya sudah jadi. Wis bakas bonsai kaman. Wis bakas aksesoris. Halal haram makruh khilaful. Agama lain masih bakas pangeran iku sapa? Telu apa siji? Nak telu iku sing anake sapa, sing bapake sapa cek diskusi. Islam wis bakas. Kiai RT, Kiai RW pokoknya sudah detail. Kiai alternatif, Kiai tenan, Kiai debutan itu sudah lengkap itu sudah. Ketika mana sing sitok cek bakas pokok Islam wis bakas detail. Makanya Allah begitu bangga ngendikan kitabun uhkimat. Ayatuhu summa fusilat. Fusilat itu ditafsir. Ibarat rumah itu sudah detail. Pintu sebaiknya di mana, tempat kembang di mana, tempat WC sebaiknya di mana. Itu sudah detail. Lho wong iku nganti ngomong detail itu bukti makmur. Kowe lagi sugih anyaran. Duwe mobil wis seneng asal mobil. Gak mikir aksesoris wis gak mikir. Bensin tas solar wis ra mikir. Wong mobil wis alhamdulillah. Pokoke takokane rime blong ta ora ngono. Tapi kalau sudah mapan itu sudah rewel, sudah detail. Bakasan ismetik sama manual itu baik mana. Sudah detail. Nah, Islam datang itu sudah detail sampai ngendikan halal. Maka ketika agama ini disempurnakan itu maknanya adalah ahkamul halal wal haram. Makanya Allah ngendikan al yauma akmaltu lakum dinakum. Itu mesti masailul halal wal haram. Nah, sama tak cerita nih, agama lain itu tidak punya konsep tolak. Yang kalau kawin ya harus selamanya. Nah, Islam itu detail. Saking detailnya kadang ya rontok saenake. Tapi wong barokah bodho alhamdulillah dan kulo syukur. Mau sampai nes bodoh lah serapok bos. Wong tapi pinter-pinter wong cara pengiran ya tetap bodoh. Jadi aku muni bodoh kalimatu madkhin ora kalimatu dzammin wis pancen wis. Lan kula niku ngalem kiai yo biasa ngritik yo biasa wong paling hukum kuwi ora penting, sing penting hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan tak bedheki. Kawin cara Islam itu saking detail. Nek mbok rungokno yo ono ngawur. Tapi ngawur sing ilmiah. Misal aku ngawekno Hamdan uzawi juga alama amaraka wa bihi min imsakin bi ma'ruf au tasrihim bisa. Jajal mbok rungokno umpama wong ora bodoh, iku ora mantel kalimat iki. Jong kowe tak kawekno ya. Ya nak tepak ya terus, nak tepak ya pegatan. Lho ya kan artinya kan uzawi juga alama amaraka wa bi. Kamu tak kawinkan sesuai perintahnya Allah, yaitu pilihannya hanya dua, min imsakin bi ma'ruf, nak masyarakat ya terus, au tasrihim. Nak tepak ya pegatan. Tapi nak terus ya sing apik, nak pegatan. Sing apik. Pegatan apik ya orang bawa dunya, orang tak dunya wis pegatan. Cocok rabi sing tak dunyane mertua lagi pegatan elek. Itu coba andekan itu orang paham semua. Mesti kan wong urung-urung kok sebatas. Tapi barokah ora paham. Amin amin. Berarti betapa barokahnya kebodohan ini. Kok kowe nyesal lho apa barokah ngono itu. Coba umumnya kiai kalau ngangkat kan gimana? Seperti tadi kan. Coba tak artikan uzawiju ngawekno ingsun ka ing sira. Alama sesuai ngatasi perkara. Amar kang perintah ka ing sira sapa Allah. Kowe tak kawekno jange sesuai aturan sing ditanamkan Allah, sing diajarkan Allah. Yaitu min imsakim yaiku ngeker kelan apik, mesti nikah terus. Au tasrih ento megat, engko nak megat yo. Lah tasrih biasan kira-kira nek dadi manten sugih ya pegatan-pegatan tapi aja ngetekno donyane sik. Nah. Karena Quran itu ilmiah. Ilmiahnya apa? Potensinya orang kawin hanya dua itu. Kalau enggak terus ya pegatan daripada kaget di belakang sudah diomongkan dulu di depan. Loh di mana-mana ilmiah itu kan gitu kan. Kalau kita mau pergi ke Jakarta, kita sebagai supir yang baik, pinten jam? 4 jam misalnya. Tapi kalau ada macet ya 6 jam. Tapi kalau ada kejadian di luar duga ya 3 hari. Itu ilmiah, sesuatunya di kayak militer itu loh. Alternatif A, ada alternatif B, alternatif C. Pilot ya gitu. Otomatis kalau nggak bisa manual, kalau bisa semuanya ada alternatif. Kawinnya gitu. Ngomong pegatan sebagai alternatif. Nggak ada gitu maksudnya. Wah seneng kamu nafsiri sing salah. Resiko dadi kiai ngoten niku. Kulo bolak-balik jam pamit tiyang Jogja napa tiyang Jakarta, tiyang Surabaya. Gus kulo tak nulis buku jenengan. Ya tapi tetap bukumu wong sing nafsiri kowe ora aku. Wong resiko jadi wong top. Wong do nafsiri dhewe-dhewe. Aku kadang gumun aku sing ngomongnya ra tau di pikiran ngono. Kok sing nafsiri pikirane ngono iku sing bulet temen nafsir. Tapi itu resiko. Emang apa? Jadi wong alim gak wong ayu. Wong ayu ketemu Hamdani guyu. Hamdani nafsiri seneng. Sing wong ayune bocah kok lucune ngono. Wong alim ya. Kula kadang didudono tiyang-tiyang. Didudono tiyang-tiyang. Gus ini ada buku tentang jenengannya, ada WA tentang jenengan. Lho aku sing duwe awak ora dipikiran ngono kok sing nafsiri tok ndi ku piye. Tangan-tangan wis kaya wong ayu ngono. Wong ayu senyum. Sing disenyumi nafsiri apa? Seneng. Sing ayu nganggepe lucu. Tak anggap wong latihan. Jadi wong sing nulis tentang kula sing ora bener anggap wong latihan urip ngono wis ora. Tapi itu memang mau ndak mau. Dulu zaman sahabat yang alami seperti itu. Nabi misalnya dapat wahyu alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum. Orang yang iman kemudian imannya enggak tercampuri sama kedzaliman sama sekali karena pakai nakira. Iman yang tanpa zalim sama sekali itulah yang aman. Ulaika lahumul amnu. Sahabat punya tafsir sendiri. Karena pikiran mainstream di sahabat, zalim itu waktu syai' fi wairi mahalli. Meletakkan sesuatu yang tidak pada
Maka mereka bilang, ayyuna lam yazlim nafsah. Wah, kalau iman syaratnya gitu ya berat ya Rasulullah. Siapa sih yang enggak pernah zalim? Terus Nabi ngendikan, laisa huwa kama ta'nun. Sebagian riwayat laisa huwa kama taqulun. Oh, itu tidak yang seperti kamu bayangkan. Alam tasma qaulallahi ta'ala, yaitu dawuh Luqman Hakim, la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Enggak, maksudnya bukan dolim batu syek fi ghairi mahal ya, tapi apa? Syirik. Jadi berarti maknanya gimana? Orang yang iman dan kemudian dalam iman itu tidak melakukan syirik sama sekali. Itu artinya kan sahabat punya tafsir yang beda dengan yang membawa Quran. Untung zaman itu ada Nabi diklarifikasi. Nah, saya ini masalahnya penulis-penulis tentang kiai atau klarifikasi. Luwih pinter timbang kiai ini. Bingung kan? Itu dulu zaman orang soleh semua. Zaman orang soleh semua. Mencintai perempuan itu baik. Karena maknanya cinta itu ora demenan. Saya ulang lagi, maknanya cinta itu tidak demenan. Yaitu perempuan dilihat sebagai sarana reproduksi atau sarana pendidikan. Karena kita tahu pertama kali anak-anak dapat ilmu dari siapa? Ibu. Ibu itu seorang perempuan. Jika bilang perempuan itu ora kok bayang wong wedok sing semlohe sing menarik kok gak. Ya perempuan saja. Bisa ibu, bisa guru madrasah, bisa apa saja. Tapi ra wong ra saleh muni kiai itu harus mencintai perempuan. Itu ajaran sesat. Ya. Karena mesti konotasinya urusan apa? Syahwat. Paham terus kalau maksudnya? Seneng dunia kayak ngoten. Zaman sahabat, itu banyak sahabat sing seneng dunia. Tapi wong soleh, senengnya dunia itu perangkat kebaikan. Wong syarat jihad wajah itu bi amwalikum wansikum. Sehingga wong darani seneng dunia itu ora ep. Wong perangkat kebaikan. Begitu juga seneng perempuan. Dulu itu enggak ep karena bayangnya perempuan itu kalau cantik ya dinikahin, kalau tidak cantik ya ibu atau guru, semuanya ini perangkat kebaikan. Tapi sekarang bilang perempuan itu konotasinya apa coba? Urusan syahwat. Sehingga dulu itu enggak masalah misalnya Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibbu wan nisa. Karena orang masih waras semua, jadi itu enggak melahirkan salah tafsir. Padahal Nabi jelas ngendikan, ada 3 hal yang saya ditakdir dicintakan 3 hal itu. Yang 2 itu at-tibbu wan nisa. Pewangian dan perempuan. Tapi dengan makna yang apa? Positif. Karena kalau perempuan enggak dididik, coba anak kamu pertama tahu kebaikan lewat siapa? Ibu. Ibu itu perempuan apa lelaki? Perempuan. Jadi dulu makna perempuan itu udah harus urusan. Nah, tapi kalau sekarang sama ngomong itu, orang nafsir kan macam-macam. Jadi itu sudah itu resiko. Yang jelas kalau minta seminta-mintanya nafsiri Quran, hadis, nafsiri ulama itu jangan nganggo utekmu dhewe. Nganggo prosedur sing dikuasai perangkat itu oleh ulama. Makanya kalau masalah Quran sampai Kanjeng Nabi keras man fassarul Quran fi ra'yihi falyataba wa maqadahu minan. Orang yang menafsirkan Quran dengan otaknya sendiri, maka sama juga pesan 1 tiket ke neraka. Tapi kalau nafsirkan ulama salah, saya naik dhewe urung pati neraka lah. Cuma ya rontok-rontok ngawur, tapi kan gak mungkin diancam neraka, kiai ora pangeran. Tapi ini saya cerita ya, betapa susahnya kita sebagai ulama. Karena kita harus membiasakan bahasanya ulama dulu, karena itu satu-satunya cara untuk menetapkan tradisi dulu. Dengan zaman yang sudah rubah, ya dengan zaman yang sudah rubah. Ya tapi mau tidak mau. Saya beri contoh kecil misalnya tadi. Dulu sahabat itu biasa bahasakan tadi. Saya ini suka perempuan. Karena ya memang zina linnasi hubbu syahwati minan. Tapi maknanya suka itu ya kalau suka dinikah ya dinikah, tidak demenan, tidak pacaran. Kalau suka perempuan dengan mana ibu ya di rumah yang baik. Kalau suka perempuan dengan mana ustadzah ya diberi hak fasilitas ngajar. Semuanya itu konotasinya positif. Seneng dunia kayak ngoten, aku seneng duit, aku itu kedunian, aku itu seneng harta. Maksudnya apa? Itu perangkat kebaikan. Aku seneng murid, aku seneng nak ngaji, aku seneng ngaji wakil. Banyak dari dulu yang bilang gitu. Aku seneng kalau ngaji itu yang ngaji banyak. Bukan urusan salam tempel, orang urusan sowanan gula akeh, tapi ingin kebaikan itu didengar orang banyak. Tapi kalau sekarang, kowe dadi kiai mending ngene, aku seneng santri akeh, mesti wong le nafsiri. Iya ben sing salam tempel. Oke, jadi sekarang perangkat suudzon itu luar biasa. Luar biasa. Dulu enggak, dulu tuh ya duwahi ma'al jamaah, kalau ingin barokah ya harus rame-rame, alaikum bil jamaah. Jadi ngaji semakin banyak semakin baik, maksudnya semakin tahu hal positif yang banyak semakin baik. Tapi sekarang kan muni aku laris pengajianku, wong pikirannya berapa itu hasilnya kan. Ruwet, soal zaman akhir ruwet, tapi nikmati mawon mesti mati mawon. Santai mawon. Kiye kersane. Apa itu kersane napa? Bon niku tentang ilmu sosial, kula mengutip sedikit. Kenapa saya cerita ilmu sosial? Karena mau tidak mau, misalnya riba. Riba itu apa coba sampean? Ayo sampean ana riba itu bunga apa kelebihan? Apa kelebihan sausé krus? Apa asal kelebihan? Kita ini apa ilmiah itu darani nabrak hukum, apa ra ilmiah gobloke ora ketulungan. Saya pernah berdebat sama Kiai Khusyuk. Kiai Khusyuk itu banyak masalah kalau di bab ilmu. Dia soleh tapi di ilmu masalah. Orang khusyuk itu kan di solehnya baik, di ilmu masalah. Misalnya Hamdan diutang aku tahun 70.
Rp100. Zaman itu dapat kambing. Terus sekarang saya nyaur Rp100 untuk kerupuk. Nah sekarang ketika kambing harganya 2 juta, nyaur 2 juta itu riba apa enggak? Ya, kemudian boleh darani dia. Coba. Kalau kamu hati-hati, pokoknya anggar sak dhuwure nominal ya riba. Wong dhisik Rp100, saiki ya 100. Tapi kan jadi goblok. Artinya kalau disaur Rp100 mesti gak riba, karwan 100 tetap 100 kan gak riba. Tapi mesti goblok. Dan perlu kamu catat, yang haram dalam Islam itu tidak riba tok, goblok itu ya haram. Yang haram dalam Islam itu riba tok, goblok itu juga. Wong dinaudzubillah. Ciri utama barang haram itu dinaudzubillah. Naudzubillah minasyirki wal jahli, termasuk jahil itu. Coba sesuatu yang harus dihilangkan di dunia termasuk apa? Bodoh. Riba harus dilawan, bodoh juga harus. Kebetulan kita akrab, nggak perlu dilawan, bahaya. Kan melawan diri sendiri. Ya saya ini, kalau bolak-balik nyelesaikan konflik nonton. Wonten kakak beradik, zaman tahun 80, ponakane sunat diutangi Pak Dene. Dulu misalnya diutang no pedet. Barang pedetnya didol, zaman itu untuk duit 3.000. Ini yang cerita orangnya. Rp3.000. Tapi dulu sudah menjual pedet. Tahun 2005 baru kayak tukaran tadi, baru tukaran. Ditagih kan, nah zaman rukun kan nggak ditagih, nah tukaran kan di. Terus kita jadi kiai bingung. Jare sing ngutangi kon 7 juta, mergo pedet 7 juta. Jare sing ngutang, murian mau 3.000, Gus. 3.000 untuk pentol, siomen. Oh, bantah-bantah teng ngarep kula. Sing ngutang seneng 3.000, sing ngutangi seneng 7 juta. Nah saiki bareng, ya nak ngono sawar pedet ta mending ngono. Pedet apa, Gus? Sisi tok milih pedet limusin. Sisi tok yo pedet biasa, dhisik pedet biasa. Ya pedetku biasa cara rambut utang wis anak putu. Coba tahun 70 nak duwe anak putu wis. Mau luas kan. Tapi jare sing utang, lah anak mati. Coba kalau kamu jadi kiai itu coba mau apa coba? Mulane wong dadi kiai iku berat-berat iku. Ora berat iki, konsultan hukum iku sampean dadi pengacara, menang ra menang nak sing kelas Jakarta iku sak miliar. Nak kelas kabupaten jadi 5 juta. Dadi kiai gak salam templek 20.000 taruhane swarga neraka. Wong desa iki paling salam templek 50.000 20.000. Takokane nek dijawab kliru swarga. Kan kula berdalu sing rayu pangeran Gusti wis pantes kula mlebu swarga. Wong ra melok utang kok melok mikir. Murah. Nggih wonten tiyang setengah demenan, setengah nikah niki lapure mbek kiai. Wonten rondo ku ayu. Wis rondo ayu ning ndi menarik sunatullah. Dirabi tiyang. Dirabi tiyang di masna lah, sirri. Suatu saat rondo iki wis ora seneng mbek sing lanang. Jare rondo iki muni wis dipegat. Sing lanang digoleki wis ora ono. Ketoke ya urung megat. Nah cara hukum itu kan terus kene dadi kiai melok bingung. Bingunge iku nak merodone ayu kita tambah bingung meneh, kita rabi ta ora malah bingung meneh. Ora, mboten bingung hukume, nek iku ora kowe selera-seleramu. Enggak, kula mboten kepikiran. Bingungnya gini, kita ini kan menghadapi dua hukumnya Allah Ta'ala. Nak delok tolak dan tidak tolak, berarti cara al-aslu adamuhu. Berarti kalau mungkin tolak, mungkin tidak, pilihannya tidak tolak, karena al-aslu adamut tolak. Tapi kalau melihat al-musaddaq fil uqud itu biqauli arbabiyah atau qaulu arbabiyah. Padahal ini, perempuan ini mengklaim sudah ditolak. Pertanyaannya, wilayah tolak itu tidak milik perempuan. Kita harus mengkonfirmasi sama lelakinya, karena yang punya wilayah tolak itu, lakinya serasa dihubungi. Pernah bisa tak hubungi, tak tanya, Kang, bojomu mbok pegat ta urung? Urung lek Gus, lumayan gue cadangan. Pusing meneh kan. Dilaporane KUA ora resmi. Coba kira bingung iki dadi ngukumi salah neraka. Ngukumi bener ora melok ngeloni wis jajal kapusen. Kan ora nuntungi. Salam templek mau 20.000 iki. Lho kira ora rasane dadi kiai. Akhire kula nak ketemu sing lanang tak pamuk. Kowe nak kepengin ra mlebu neraka, nak megat-megat nak ora-ora. Mergo Quran iku paling anti iku fatadharuha kal mu'allaqah, ngembahno wedok iku koyo gantungan, kawin ora. Kowe iku mungkin kira mlebu neraka lewat gak megat, tapi iso mlebu neraka mergo mangkelno aku tak ngono. Aku donga aku rapati mati lah, tapi nak donga mlebu neraka, kowe mlebu neraka ketok mandi. Mangkel wong. Ya mun Gus tak pegate ben jelas aja ben jelas. Karena ngel-ngel orang coba. Makanya Allah itu anti betul kalau ada orang lelaki menggantung perempuan. Di antara pantangan yang diajarkan apa? Fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqah. Karena dia mau butuh cadangan tok. Nak lagi nenengan mbek bojone kok duwe alternatif. Mergo si wong iki zina moh, tapi kalong jatahe biologis ya moh. Wis ngono-ngono kan urusanmu, aku sing pusing, mesti ditakoki hukume. Lah bolak-balik nak kiai sing terkenal gak ngalim ora ono wong takok. Mau wong rono dukun mandi ra mandi ngekeki ning arep. Penak ndi dadi kiai hukum mbek kiai dukun. Kiai dukun kan mandi ra mandi mung kedimais 2 kilo. Nak mandi ditambahi, nak ra mandi gak ditarik.
Aman kan? Nak kiai hukum ora. Ngomong halal haram wis repot. Nak salah neraka. Bener 20.000. Terus repot. Nah, kula sering rayu pangeran Gusti, kula ne pantes mlebu swarga. Salah kula kathah las, pokoke pantes mlebu swarga. Dadi, mboten urusan GR mboten, jenengan pantes ulama mlebu swarga. Yo repot. Pemene urusan kawin, riba. Karena kita ngadepi hukum sing rubahnya itu Masya Allah. Ya kayak tadi misalnya kue anut uang itu tidak turun. Nah, darani goblok. Wong gladak kula yang sekarang dinyang wong 200 juta sekarang itu. Itu dulu buyut saya kata ibu tukune mau 700 rupiah. Karena uang dulu kan ono sen, di bawah sen ada lagi, di bawahnya lagi ada lagi. Jadi 700 rupiah itu, ya saya ini misalnya gladakku tak dol 700 rupiah. Ibu gue tuku genteng itu ya cukup. Makanya kita ini jadi bingung kan kalau ngukumi utang piutang di masa lalu itu dikrus pakai apa? Ada ulama yang mengatakan dikrus pakai emas. 700 rupiah zaman itu kalau digramkan dapat berapa gram? Ya memang itu paling gampang. Sampai sekarang ya kita pun seperti itu. Misalnya, makanya untungnya pangeran itu luar biasa ya. Perangkat itu tetap ditetapkan sama Allah. Misalnya gini, ada orang konflik utang piutang di depan saya. Tak takoki pedet zaman itu regine pinten, Mbah? Zaman itu 700, Gus, atau 3.000. Ya sudah kita tanya di apa itu? Di apa sajalah tanya yang ahli-ahli emas itu tahu. Zaman itu 700 rupiah atau 3.000 dapat emas sekian gram. Mau enggak? Jadi Allah itu menyediakan perangkatnya. Enggak lah kalau kathah kanca akrab sing bakul emas. Jadi kalau akhirnya takut, iku golek referensi emas tahun 70 itu 3.000 untuk pirang gram. Ternyata ya untuk akeh. Karena polanya sama, napa? Emas itu kan sama terus sampai ila yaumil kiamat. Makanya bank di dunia pun buat bank maupun BI sampai sekarang acuannya tetap harga emas. Iku Allah Subhanahu wa taala. Allah itu zat sing maha pinter. Jadi nilai dolar, nilai rupiah agak stabil tapi harga emas tetap stabil. Artinya gini, kalau kita utang 1 juta zaman itu kok untuk emas 2 gram, 10 tahun kemudian ya sudah, pokoknya emas 2 gram. Meskipun sekarang harganya 4 juta. Paham ya? Jadi tetap Allah itu damel perangkat. Akhirnya kula ya dadi ulama ya rapati bingung. Wis pokoke kruse emas ku piro? Iki nak kowe anut aku. Mungkin sing mbok takoki aku. Nak ora anut aku ya aja takok aku. 20.000 ngajak neraka. Ya, maksudnya ini masih ngaji ini mboten. Nah, mulane akhir ayat sing turun ku ayat den be ayat riba. Geden ya mari riba, riba iku ya mergo den. Saiki sing utang ora masyarakat tok kiai sak santri-santri ya tukang. Mulane BPKB-ne udah pinter-pinter. Nak sekolah dosu ya? Apa sedih lu? Ada enggak orang punya motor BPKB-nya di rumah? Ada 10%, sak kampungmu. Enggak, maksudnya dari satu kampung, itu sing BPKB ra sekolah pirang persen? Pira? 0%. Oh, no. Pira ya? Oh, no, itu berarti wong kusuk. Weling mesti itu tukang gadekno. Pirang persen kan tadi? 10 ono. Dari kira ono, jono dulu. Ono. Piro pirang persen? Sudah tok. Kalau sertifikat tanah. Akeh ndi? Maksudnya lebih akeh sekolah ya akeh ning omahe. Oh, berarti nak motor, mobil akeh sing sekolah. Nak rumah akeh sing aman. Alhamdulillah. Ya makanya Nabi nanti ngendikan innamar riba finnasiyah. Ya innamar riba finnasiyah. Karena maksudnya riba itu normalnya memang gara-gara tempo. Makanya kalau suwun sinten mawon yang mencintai saya, usahakan sesuatu itu jangan nasihat. Kulon mboten sombong. Kulon nganti saat ini belum pernah beli sesuatu kredit. Karena aku kiai. Maksudnya orang kok ngaramno kredit, aku kiai. Keruwetan kan? Kiai kok ditanggal. Kan lucu kan? Orang wedi akhirat tapi wedi tanggal. Misalnya mobilku kok kredit itu kan wedi tanggal. Lucu kan? Nak kowe kan pantes ora pati kiai. Kan? Lucu kan? Wes lucu kowe lucu. Tapi ora haram. Haramnya sampe ra di mobil. Tapi nak iso nak kiai terutama wong alim ya. Nak kiai rapati alim ra apa-apa. Nak sing alim-alim kan iman. Karena beda ya fungsinya ulama sama kiai. Kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Seorang kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Tapi biasanya kan enggak pati totokan hukum. Nah ulama itu pusing tenan. Takokane wong aneh-aneh. Wes aneh. Kemudian kadang ono wong dibojo nganti loro, sing lanang loro. Ya perkara iki gitu. Mengkonfirmasi pertama kata suaminya menceraikan, akhirnya sing wedok wani rabi. Waline wani ngrabekno. Jebule klaim bojo pertama tidak mencerai. Akhirnya kan dibojo loro. Lalu iddahnya itu iddah dari siapa? Itu zaman Sayyidina Ali itu ono pertanyaan seperti itu. Duka Sayyidina Ali. Sayyidina Umar zaman Sugeng ya ono pertanyaan seperti itu. Karena kita bisa apa coba? Kita di kehidupan masyarakat itu bisa apa?
Artinya bisa apa? Rondo tadi wis dirabi wong. Ada informasi menceraikan. Lah anak rondo ayu sing Zaud Sani itu kan orang mengkonfirmasi banyak-banyak wis kebelet rabi. Lho beda nak setengah rayu, mungkin wong sempat ngecek tenan ta ora. Tapi nek wayu kan ono kabar rabi kan apa kabar diceraikan kan wis cepet kan. Kita coba bayangno, masyarakat itu gak santri. Siapa cepat dapat. Kita bisa berbuat apa coba? Wis kadung terjadi coba. Itu zaman Sidina Ali ada pertanyaan seperti itu. Bisa apa? Sidina Umar ya ada pertanyaan seperti itu. Makanya terus kita ini mikir masalah otoritas tolak. Siapa? Tentu Zaud. Tapi alhamdulillah di fikih-fikih kita, saya termasuk orang yang paling gigih mengkaji fikih fashun nikah. Di fikih kita itu memang perempuan tidak punya hak tolak, tapi punya hak kangge mangkel iku anake didakok meja. Pakani kitab. Jadi orang rafa mau ngamuk ngono tok. Saya punya teman hafal Quran, tiap deres itu pertama gak apa-apa, bareng suwe-suwe. Apa nak deres terus warak. Saking ekstrimnya perlawanan istri. Tapi ngono lah ya ora rafa. Ya tetep dia anak, ya tetep lucune wong wedok kan ngono. Ngamuk lah ya tetep ae dia anak. Jadi dunia ini penuh keajaiban. Jadi kalau ditompo tukaran terus, tapi anaknya tetap. Neng kene padha. Alhamdulillah bagus. Jadi tukarannya ya terus, gawe anak ya. Ngono nganti tua ya ora pegatan. Ngerti-ngerti anake 8. Judes kabeh kok terlatih ngono omah. Mengane wong wis kudu yakin rahmati pangeran. Ora ono zat sebaik Allah. Wong tukaran entuk rahmat. Lho rino tukaran bumi entuk jatah. Solaris urip wis pokoke karis, pokoke syukur napa? Syukur. Serang sama macam-macam. Pokoke urip iku syukur. Seneng ning dunya wis rahmati Allah wis rahmati wasiat. Ora iso rahmati Allah dibetus iku keluarga harmonis sing iso nyukupi bojone sing ora iso rahmati wasiat. Sing ora iso nyukupi ya untuk jatah, sing nyukupi untuk jatah wong pangeran ora kena diatur. Lan kula termasuk kiai yang enggak setuju ana kawin dinasehati ngene ora perlu. Angger pangerane cek Allah lan selalu pangeran ya Allah, wis mesti Allah, tetep rahmate luwih jembar timbang kesalahan kita. Wis mesti. Lho nyatane yo, coba kalau kita memenuhi standar fikih. Iku wis pegatan kabeh. Bojo ra iso nafkahi oleh di fashun nikah. Mbok bojomu kok cacat sing ngilangi syahwatmu ya iso oleh di. Wis ruwet-ruwet. Kula cek eling dawuhe Mbah Mun. Ngaji fikih. Nak sugih wajib nafkahi 3 mut mbok kira. Nak sedengan 2 mut. Nak melarat sak mut kuwi ana urutane. Nak ra iso nafkahi sakmene boleh fashun nikah. Mbah Mun ngaji fikih. Santrinya saya. Itu terakhir Mbah Mun ngendikan ngene. Iku apa kawin apa dagangan. Mergo kemudian di fikih itu ada hukum begini, hukum sing rada aneh, yen fikih itu aneh. Jika dalam 1 hari 2 hari bojo iku utang untuk kehidupannya sendiri, maka minangka utange zaud, utange suami kan gitu. 1 bulan bojomu utang tangga ning toko untuk nafkah dirinya dan anaknya. Minangka utange zaud atau zauja? Zaud. Tapi jadawe Bang, untungnya wong Indonesia ora ono pikiran ngono. Jadi misalnya sing wedok diutang kok dekne dirizki ya disaur dhewe. Kemudian nek sing lanang wis ketok ustaz, malah sopan nang epot, di gurumu bak, di bojomu balek wis sopan. Kemudian nek bojone khotib wis sopan wis kan apa kowe. Kemudian hafid ngono sopan. Hafid, khotib, mubalek, ustaz itu perangkat-perangkat untuk terbebas dari apa kewajiban nafkahi. Yo ngerti. Lha iki takoki ustaz tak jeneng arep. Dadi barokah status ustaz itu. Mertua yo sopan. Gak kodak nafkahi lah yo. Sopan. Pemenang iso nyuwuk sithik-sithik. Oh sopan nang sithik-sithik. Alhamdulillah yang imami tahlil sopan. Sopan. Mesti ku anggap ae wa rahmati wasiat. Rahmati Allah iku nyukupi kabeh apa wae. Cek sing sapa wae. Jadi cara bangun fikih ora setuju. Tapi apa mau, mah apa dagang gitu. Jadi oleh bojomu nyatet dalam seminggu ini punya utang 300.000 terus ustaz teko khutbah, utangem. Tapi itu enggak terjadi. Sing wedok malah kerja dhewe, sing kiai ini dimotivasi, "Pak, kok kiai untuk langsung kerja aku, Pak." Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Santrine yang ketemu kancane alhamdulillah barokah bojoku sing kerja aku mulang tok alhamdulillah. Piye melanggar hukumnya pangeran alhamdulillah. Ya aturane kan ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Tapi piye ku sing mlaku? Mbok dhisik wali songo le ndonga mbok piye iso fikih Indonesia rubah kabeh. Sangka tajibu ala zauji nafaqatu zaujati. Fikih Indonesia gak wali zaujati nafaqatu zaujiha. Jadi fikih rubah. Berhak bagi zaujah menafkahi zaujiha. Jadi kan fikih kan tajibu ala rajuli atau ala zauji nafaqatu zaujatihi. Tapi Indonesia gak. Pokoke endi sing ngono dinggo. Wis tate ra dipo-opo. Wis akhire. Ya mulane dhewe Mbah Mun, aku mau omah bape dagang gitu. Perkarane tadi nak istri itu utang, cara hukum minangka utange. Ya nak utang alpat tak tuntas.
Maksudnya utang sing nggo harian, utangnya Alphard Fortuner ya kakuati ya. Pemenang kartu kredit ya. Cerita ya jadi Allah niku pun menyindir kula jenengan. Dadi ayat sing paling panjang ning Quran niku ayat 10. Mergo anggere wong diutang mesti ruwet terusan. Kowe tau ngapal Quran pusing-sepusing ayat 10. Sak lembar ya? Sak halaman ya? Sak rai bener kan? Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adl terus wala ya'ba katibun ay yaktuba kama allamahu wa fal yaktub wal yumlil ladzi alil haqqu wal yattaqillaha rabbahu wala yaqas minu syai'an fa in kana ladzi alil haqqu safihan aw dhaifan aw la yastati yumlil wa fal yumlil wa yumlil. Iku pangeran oleh nyindir cek apike. Nak wong sing ngutangi iku rondok goblok utawa pinter. Jadi mulai dhisik iku kadang wong goblok ku sugih. Mulane bingung nang donya. Yang kadang profesor doktor iku kerja ning pabrik. Sing duwe pabrik ora tau sekolah. Kadang ustad iso maca muin, mulang ning yayasan. Lho pendiri yayasane ora iso ngaji. Akeh ta ron. Mergo mangger takok Gus, iku fenomena apa? Ya fenomena warahmati wasiat. Akhire wong bodho iso mimpin wong pinter. Wong iso maca muin, mulang ning yayasan. Mu anak buah. Ketuaan ora tau ngaji. Mimpin ning mesuk ngarep direktur. Sing iso maca muin, "Ustaz, ayo maju ke depan." Aduh, patekno wong tenan. Aduh. Amit-amit tenan. Peneliti ngono, dokter, profesor ning pabrik. Coba carikan obat yang bisa gini-gini. Carikan yang harganya murah tapi barangnya ada di Indonesia. Sing ngono iku ora tau sekolah sing ngarep. Profesor siap. Ini siap tok digaji. Wis pengiran wis donya wis iman sampai pengiran wis kabeh kersane pengiran ikhlasno wae. Wis ngono kersane pengiran wis ora usah. Mane sampai wong alim dhisik ono duwe siir. Siire ku rodok kacau, tapi ku apal siire. Mergo yo mangkel, aku mek siire ku mangkel. Ya mangkel kan, karena si iku bully manusia, tapi ya, gitu kan. Hadal ladzi khayyaral anama qatibatan hadal ladzi khayyaral anama qatibatan wa sayyarul alimaz zindiqa. Ngene awal gini. Kam akilin ayat madzhabibu. Ada yang ditulis kam alimin, tapi kita baca yang kam akilin. Kam akilin ayat madzhabibu. Kam jahilin talqahu marzuqa. Hadal ladzi khayyaral anama qatibatan wa sayyarul alimaz nikhriru zindiqa. Mulane aku mek saiki kira setuju sing bet separuh terakhir. Rodok kacau. Kam akilin ayat madzhabibu, banyak pakar ekonomi. Tapi akhirnya saking bingungnya, madzhab ekonominya itu akhirnya pinter-pinter. Saya di Kudus itu kerja apa ya? Delok retail. Wah, kayaknya prospek. Bareng dihitung meneh. Modalnya dari mana ora sido kerja. Mungkin kalau Kudus kota kretek, wah berarti harus jualan rokok. Bareng dihitung meneh, perizinannya susah, enggak sido meneh. Sementara wong bodoh pe kerja wae. Ngerti-ngerti sugih. Mulane kam akilin ayat madzhabibu. Banyak orang punya akal cerdas, punya rumus besar tapi ribet. Kayak kiai pinter biar pinter, itu mesti berkah rapati pinter. Kiai terlalu pinter. Wah kalau orang Kudus, kiai di Kudus harus gini metodenya. Kulturnya orang Kudus begini, jadi saya harus begini. Tren milenial begini, saya harus begini. Ribet. Saking banyaknya teori akhirnya belum melangkah kiai. Orang sing hafal tahlil penting mluka mlaku. Tahlil iki, bar tahlil untuk berkat sesuk ono mati berkat meneh, bariku ono wong kawin berkat meneh. Ngerti-ngerti ya dadi kiai tenan. Sing iki jek ngapal iku eksperimen. Wong bodho ngono ning bab mergawe. Anane kancing adol kancing, anane sarung ya adol. Ngerti-ngerti sing bodho gak. Wong sing pinter kan gak. Saya bisnis apa ya? Bareng didelok sarung prospek, bareng mikir. Tapi kan orang beli sarung itu setahun 2 kali. Akhirnya ra sido. Itu jenenge kam akilin ayat madzhabibu kam jahilin talqahu marzuqa. Terus hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan. Fenomena ini itu yang membingungkan semuanya. Jajal zaman profesor doktor tata negara. Kadang dipimpin presiden sing sekolah ini fakultas kehutan. Nak pengiran sing kersane kabeh apa sih? Ya semua udah pengiran. Kowe kudu rido, iku kersane pengiran apa. Jadi nak takut hukum tata negara takut. Gimana Pak ini menurut hukum tata negara? Ya jawab mengerti kongkon atasane. Dia ada bantah, jenengan yang presidennya malah pecat malah repot. Kayak aku ketua yayasan menangan. Pak, golekno takbir sing olehno santri ditarik dhuwit. Semua alim golek takbir. Sing ketua yayasan santai wae. Wis ketemu Pak takbir. Nasib. Suku pangeran wis gak iso dilawan. Lha jenenge hadzal ladzi hayyarul anama qatibatan. Ini yang membingungkan manusia. Banyak loh. Direktur ekonomi yang orangnya sekolahnya di insinyur. Tapi kebalikannya yang nangani perhutanan kadang sing ahli itu yang dulu sekolahnya itu filsafat. Ora ono hubungannya. Nah, yang terakhir itu yang kamu harus gak percaya, itu bahaya kalau kamu percaya. Wasayyarul aliman nikhriro zindiko. Fenomena itu menjadikan banyak orang pinter yang menjadi kafir zindik. Itu yang saya kurang setuju karena masa segitunya itu kan selama ini kita tahu begitu ya mau guyu-guyu tok. Takdir ngono misalnya. Ya misalnya wong alim iso maca muin dipimpin ketua yayasan sing ra iso ngaji. Kowe dadi kafir zindik apa mau menamuni takdir?
Nasib ya berita. Artinya bait yang terakhir itu kita enggak ikut itulah. Masa sampai segitunya apa? Wasayarol aliman nikhriro zinti. Fenomena itu menjadikan wong sing alim tahqiq dadi kafir apa? Selama ini kan enggak sampai segitu. Enggak sampai lah. Mau gremeng-gremeng menapa? Nasib. Gelar apa Kang dokter? Kerja apa ning pabrik iku? Pangkat apa? Biasa anak buah. Lah ketuane apa? Ratu sekolah. Itu kira-kira jadi kafir zinti apa mau muni wiridan nasib? Nasib. Alhamdulillah lah. Wis ora usah nganti. Lho nggih memang seperti itu. Kalau nek kecelok wong alim, kadang ibu-ibu ini. Saya itu pernah haji plus. Ya model bodoh. Ora bodoh ngenyek wong. Bodoh. Wah, haji di kursus sampai mutawif sing potongane iku maca takrib ora iso. Yo dituwurane detail batin sembrono. Dosa gedhe tenan iki kok. Kene maca kitab sak foto-foto diterangno. Matane wong. Apa dalilnya kalau bisa Romyul Jimar qabla zawal? Kan dekne iku karena rapati ngalim, dadi standar wae. Angger Romyul Jimar ya ba'das zawal. Wes yo SOP standar operasional. Lah sing kelompok sing alim wong telu. Akhire cocokan mbek kula. Sing waras ngalah sembarno sak uni-unine kan. Sing jelas malaikat do tersinggung wong alim sing diomongi ngono panjang. Ruwet ora karuan. Dijak nafar awal mau tenan. Padahal negara inginnya kita nafar awal karena shiftnya plotter itu harus sudah cabut dari Mina. Dia enggak mau. Yes. Melok bodoh akhirnya. Gusti, hari-hari ini kalau ikhlasnya dadi wong bodoh timbang geger. Timbang apa? Kita ini kan sinau kitab nganti sak foto-foto sampai roh carane balang jumroh iku nggak sapike watu saka Musdalifah. Kita ini sebagai wong alim kan tahu-tahu tanya, apakah semua batu sah apa enggak? Terus sampean asal batu apa syaratnya harus dari Musdalifah. Lalu kalau batu bekas yang dipakai kemudian bekasnya, boleh enggak dipakai? Kene pikiran wis tok kono SOP. Standar apa? Kan ribet. Ngadepi wong bodoh ribet. Kono posisi ketua rugu. Lah aku ya mau mikir, padahal kita orang alim malah dikongkon mimpin malah repot. Wis bayar kon mimpin, wis momok. Nah, akhirnya bodoh. Tapi wong jenenge wong alim aja tersiksa. Tersiksa lho Kang, dadi wong alim terus dijak bodoh tersiksa. Ya beritanya mah petir. Petir. Tapi wong alim tetap harus ada karena orang alim ini yang punya sekian perangkat, punya sekian perangkat. Lalu ada kitab karangan Sayyid Muhammad tentang Malik bin Anas. Imam Malik itu wong alim lugu. Niku ana wong kepengin ngetokno Imam Malik ku kalah di depan umum. Akhirnya disewakno jenenge Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani utawa Abi Yusuf. Itu ahli usul fikih wong Abu Hanifah. Didikane Abu Hanifah. Sampe tak critani cerita-cerita wong alim. Imam Malik itu wong lugu. Wong lugu iku wis pokoke nek ora penting gak kersa ngendikan. Mane Imam Malik ku keramat mergo lugu. Nek sampean lugu ora tak anggap bodoh, tak anggape niru Imam Malik. Abu Hanifah ku didik muridé luar biasa. Anak ana cerdas dibiayai. Di pondokno. Kowe oleh boyong nek wis iso ngalahno aku. Dadi Abu Hanifah ku ora ono ulama ikhlas kok Abu Hanifah. Dia niku bangga nek dikalahno muridé. Iku dina debat. Nak murid terus ngalah norong diboyong. Nak wis iso ngalahno dene diboyong sumeneng. Ora ono wong ikhlas kok Abu Hanifah. Jadi dia uang paling ikhlas ning bab itu. Dilawan murid itu seneng. Mulane gedene betina debat. Ya tahu debat Imam Malik. Imam Malik juga kuat tidak debat Imam Hanifah. Kuwajo cara berpikir Imam Hanifah ku kuwajo. Iku ora kacau ya, sampe tak kei contoh. Misalnya iki tingkat, ngono ya. Kowe ceblok kan wong wakeh. Mesti nek ana wong ceblok kan kena salah satu ini, misalnya ada orang jatuh dari atas, mesti kena salah satu enggak? Kena. Nak sing ceblok gendut, berbobot piro? Gendut kene piro? Satu seloro ya. Enggak Hamdani iki seloro, Hamdani seloro. Hamdani jeblok di tengah-tengah kang. Pertanyaannya, Hamdani itu wajib lengser ke pinggirnya apa harus tetap di situ? Terus sampean enggak jawab aja, latihan ngalim ya. Harus pindah ya tetap kena orang lain atau tetap di situ? Pindah atau tetap di situ? Kalau tetap di situ karena beban berat tubuh, beban berat dosa barang mari abot itu. Iku kan saiki ngene, orang nahan berat 2 menit sama 5 menit efek di kesehatannya parah mana? Parah 5 menit. Oke, ora tau dadi wong alim, ngene diwari-ar. Lha itu ada di usul fikih, di lubul usul pertanyaannya. Ketika orang kena beban kamu 2 menit, kalau kamu tidak pindah kan menjadi 5 menit. Sebaiknya pindah apa enggak? Ya, mau cari orang lah ya. Serepet sama amatir. Pindah kan? Kalau pindah pertanyaannya, ketika kamu ceblok, itu kan tidak ikhtiar kamu. Sehingga kamu tidak kena dosa. Wong ngerti-ngerti ceblok. Tapi kalau pindah itu ikhtiar kamu. Sesuatu yang anugerah ceblok ora ikhtiar itu kan relatif dimaklumi apa wong ora ikhtiar. Daripada aku ikhtiar terus nginjek arif atau ngerti. Apa itu? Artinya gini, nak sing mbok pindahi iku gak ikhlas. Kowe yo kena keteratapan dosa, wong iku wis ikhtiar.
Nah sing pertama kan gremeng wong takdir. Ayo, oke. Milah pindah lho. Nah pertanyaannya seperti itu. Milah boten pindah. Lha ku debat Abu Hanifah mbek Imam Malik. Terus ngamuk Imam Malik. Agama ora ngarah repot ngono. Ngono kok mbok bakas. Bapak saking putri Abu Hanifah iku. Kayak aku ini lho, kayak aku sampean. Aku ya rodok Hanafi, rodok tapi ora. Dibang rodok Arab atau rodok Hanafi. Kayak aku mulang kiai. Hamdani kan kiai, Kang Ali kan kiai. Apik mulang to ora? Cara aku apik ora pertama. Mergo perkarane wong kiai kok diulang kan terus kok manuk ketulup kan gak regane. Kiai salim keceluk kiai akeh sing nyucup terus mantuk-mantuk ning ngarep kuwi kan camah. Camah harga diri to, mosok wis dihormati wong jebule ning ngarepe Gus Bak terus koyo manuk ketulup kan wis akeh. Nah, dipek mulang kiai mergo meruntuhkan harga diri, ya harkat dan martabat. Nek cara bahasa DPR marwah. Tapi nek ora diulang kiai-kiai latihan ini, kula mboten bakas kiai liya, kiai latihan ini. Kaya ngene ini kan latihan kabeh. Iku ya goblok tenan wong pancen. Pancen mondok, bener mondok. Oh ini santrine buyut-buyut kula kabeh. Oke milih ndi? Milih mulang to ora? Nak mulang dadekno kiai. Kaya manuk ketulem. Kiai-kiai ngene iki lho ora kiai ora bakas kiai. Tapi nak ora diulang. Ya bodoh tenan. Oke milih ndi? Nah fikih itu selalu begitu. Mulane misalnya gini, contoh paling gampang. Sholat itu sing apik sof awal. Oke, kita sepakat. Tapi misalnya sak Mbah Mun, sak Mbah Sahal, sak Mbah Turekan, sak Mbah Arwani sof awal. Sing khutbah pas muride. Iku ora kesemper wis apik. Mung kula nate di kanca jenenge Kang Kusnan niku khutbah. Kanca kula. Lalah Mbah Mun derek salat teng mriku. Lalah sof awal. Bar loro yakin. Wong khotib ana munggahe bareng. Mosok khotib amit bareng. Ayo pusing. Bareng-bareng ngene rodok dulur bar lara 3 dina akhire sowan Mbah Mun. Ampun bali maneh, Kak. Nak Jumatan ampun teng mriku. Wong dene rodok dulur. Semenjak peristiwa iku niku kanca kula. Kula mboten nate Jumatan kok ngarep. Terutama teng daerah sing wong ngerti nek kula wong alim. Tapi kan gak mungkin gawe hukum ini. Kesunatan soft awal, kecuali wong alim, kesunatan go guri. Kan udah mau wong akeh, fikih kok ngono iku fikih opo kan. Tapi kita nak gak ngono yo sakake. Kowe coba bayangno misale Kang Ali khutbah terus sing makmum aku. Nang ngarep ono soft awal ngono. Lho nak salat biasa kan gak ketok nak salat. Khutbah kan ngandani bareng. Jadi kandani kiai dhewe. Khutbah ngono ngandani bareng. Jajal kowe misale sing makmume misale Mbah Mun, wong alim-alim misale Mbah Arwani, Mbah Turekan. Zaman akhir wakeh dunya wis rusak. Akeh zaman wong ora seneng ngaji, nak ngaji ra tenanan. Iki kiai-kiai sing roh kowe ngajine ra tenanan. Iki kan kiai-kiai sing roh goblokmu kok. Sikape ngomong apa dadi? Tapi kan kita ora mungkin ngarang fikih kesunatane kiai nak Jumatan kok. Ya sama wong akeh hukum apa? Nah jadi, Abu Hanifah itu orang yang tertarik bakas menit. Imam Malik gak seneng, standar Imam Malik. Standar artinya ya wes semua bakas menit itu semua. Abu Hanifah sempurna, senam otak itu sempurna. Mana Hanafi wes paling rileks wes. Jadi Imam Syafi'i njen wes parah. Terus kalau diben ke Imam Syafi'i wes ribet tenan. Ribet. Betul ribet ya tak contohno kira Imam Syafi'i niki Ka'bah ya tak contohno ngadeg. Ketok kan kalau niki kan Ka'bah. Terus kula teng Multazam wis bar niat tawaf. Rungokno, awas kena keliru. Apa meneh salah tafsir kok tulis yo malah dusone. Wong ngaji rapati paham terus kok tulis. Oh, bocah mati-mati. Iki Ka'bah. Syaratnya tawaf dari Imam Syafi'i. Jailan al-baita an yasari kan. Siapa tahu kita biru? Jailan al-baita posisi Ka'bah harus di kiri. Wes kita tawaf kok kene kan iki Hajar Aswad kok kene. Wes tau kaji kan? Kowe ora tau. Sembrono iki. Kang Ali tau kaji lho iki. Tahun berapa masih? Hah? 2010 maju. Ya, Hajar Aswad wis setar kan? Buareng tok Multazam, tok Ka'bah lho. Pokoke tok pintu Ka'bah to apa. Itu kaji. Ya muga-muga kaji Musa. Ora usah ora apa-apa baleni. Nah, wong kan madhep rene. Ketika madhep rene itu tidak terhitung bagian dari tawaf. Karena pas madhep Ka'bah adalah posisi yang tidak sah dari aturan tawaf. Posisi pas itu enggak sah, bukan enggak sah tawafnya. Dongane sah, tapi posisi itu tidak sah sebagai tawaf. Sehingga kalau dia langsung terus ada setengah meter tubuhnya perang sendi. 60 cm yang kamu tidak kamu nawafi Ka'bah karena pas itu Ka'bah tidak sisi kiri. Sampai seangil itu. Paham?
Ya terang ngadeg sama amatir repot. Ya kan ini kan? Kan tuafan ini. Ya kan? Kan aturan sah kan harus jailan al-baitan ya harus gini terus. Suatu saat aku eling utangku terus madhep rene. Ya kan? Nah posisi seperti ini kan posisi yang untuk tuaf itu tidak sah. Karena tidak menjadikan Ka'bah di sisi kiri. Maka untuk mesti sah kamu harus begini, straight, begini lagi. Coba mundur, kalau gini kan otomatis. Ini kan mesti mundur ya, betul. Nah, tapi normalnya uang bar ini langsung rene ya. Nah itu masalah cara madzhab Syafi'i. Karena ada 60 cm yang Ka'bah tidak di sisi kiri. Ayo milih Syafi'i atau Hanafi? Ayo, jajal. Ayo Syafi'i atau Hanafi? Lapas inti kalau paham, naik orang madzhab. Enak. Jadi sampai sebegitunya Imam Syafi'i karena aturannya jailan al-baita. Makanya mungkin kan diterang, nek kowe ngalami ngono kudu inti to agak balik. Masa mau gampang jadi ulama. Enak dadi wong bodoh, ketemu pangeran. Piye kok tawafmu ngono? Lah mboten nate ngertos. Ya wis. Wes, mesti pangeran wong bodoh akeh maklume. Angel kandanane angel. Serwet itu. Jadi Imam Syafi'i itu ulama paling konsisten. Terus beliau menyarankan jangan dekat-dekat Ka'bah karena takutnya nginjek sadarwan atau pondasi Ka'bah. Karena kalau sekali nginjek pondasi Ka'bah, kowe jenenge gak ngubungi Ka'bah tapi idak-idak Ka'bah. Jenenge muteri Ka'bah ya semuanya kamu puteri. Lah nek kowe ning dhuwur jenenge ngideng-ngideng Ka'bah. Urut. Nek kula nak tawaf delok wong-wong bar donga langsung mlaku Gusti jenengan sepurane sing ageng. Mungkin Imam Syafi'i marah, tapi pangeran aku yakin apian. Lan kula sering donga ya Allah. Umat Kanjeng Nabi ini macam-macam, sing bodoh partai mayoritas. Mumpun niku jenengan sepura mawon ruwet. Kita bisa apa coba kita sebagai ulama? Karena orang itu mesti spontan kan berbegini. Kira-kira spontannya orang kan langsung. Berarti ada sisi di mana tawafnya dia enggak memenuhi syarat karena tidak menjadikan al-bata an yasari jailan al-baita. Tapi aku yakin muga pangeran nyepuro. Wis ngono tok. Ora kok yakin rasa atau sagak. Aku yakin pangeranmu nyepuro. Engko enak tuh kita. Lah anak kula kan kecelok wong alim, luwih ruwet. Cara pangeran takok, "Lah mu enak mbok takok dia." Nah kowe kan enak, mu enak apa Gusti? Aduh, ojo ya ora roh. Apa meneh nak kajimu adol Tegal, adol sawah, tambah sah. Mosok kaji dramatis gak sah. Yo sak akhir iki yo kajine yo. Srep. Lan kula niku sering dikandani Mbah Mun. Wong iku wis ndongakno. Lan aku seneng model Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iku wis pikirane mbek umat iku ndongakno. Mergo nak memenuhi syarat dan rukun wis ruwet. Tapi aku setuju Imam Syafi'i itu ilmu. Memang yang jenenge tawaf itu ya jailan al-baita an yasari. Ka'bah harus selalu di sisi kiri. Tapi masalahnya ada posisi di mana Ka'bah di depan kita. Nah itu kowe nak kepengin ikhtiyat iki sing urung-urung kaji sing wis kaji wis kadung ya wis. Wis ora usah nyesal. Kok tak golekno madhab. Nak ra ono tak golek-golekno. Nak terpaksa rono tak rayono pangeran wis supaya pangeran apian wae no. Donga aku ra mandi tak golekno Habib Tawali sing mandi. Kulon sering ketemu Habib alim tak jaluk itu, tapi mboten kangge kula. Habib dongakno mati Nabi, koyo bahaya jenengan itu kan. Mergo nak umpama ibadah kok sesuai syarat dan rukun tuntas gitu. Ora tuntas piye? Wadang wong saking senenge Ka'bah iku nyemekeli kiswah, dal kiswahe minyakan. Apa itu hukum nganggo dam seneng Ka'bah ora oleh. Kula nanti ngandani, Pak nak tawaf men parek-parek Ka'bah. Lha putih tawaf ora oleh parek Ka'bah piye malah. Ribet kok. Nyekel. Wangi aduh ribet. Ora oleh nyekel. Wong ora oleh nyekel Ka'bah iku kiai opo aduh. Ribet. Mun pas karep-karepmu. Ribet. Lha sampean kan eling kan aturan tawaf apa? Jailan al-baita an yasari. Orang itu menjadikan bait sisi kiri. Tapi biasanya ketika di multazam kan berdoa. Tapi aku terus mulane awas kena tulis niku aku terus cara Gus Bak niku rasa. Cuma ngono iku sapa? Cara iku nuruti mazhab. Garis dengan aturan jailan al-baita an-yasari kan itu masalah. Masalah cara mazhab. Tapi insyaallah cara Allah muga-muga ora masalah. Aja muni ra masalah ra ngukumi Allah. Muga-muga jenenge donga. Apa meneh nek pas donga ngene ya Allah, terimalah haji saya. Malaikat sing akhirnya kebingungan. Ditampa iku salah prosedur. Ora ditampa donga ning nggon mustajab piye jajal. Ayo jajal. Cara kowe dadi malaikat ayo. Ayo milih ndi? Ayo milih ndi? Ditampa iku nyalai prosedur, ditolak dekne donga ning nggon mustajab. Milih ndi dadi malaikat? Milih ndi? Oh, cara Jawa kabeh. Ya niki badhe niki ngaji mun libur kan, kula ape uslah ngurusi kowe terus ruwet.
Mboten yen adat kula, pokoke nek Rejeb libur, mengke Rejeb ruwah poso kula libur, mengke Sawal diumumno mengke ngantosi pengumuman Kang Ali. Ini maklar-maklar niki mengke sing umum. Mboten napa-napa maklar saya. Bahasa Arabe maklar fuduli, apa? Dadi bae ana mustari. Lah wong ra bae ra mustari apa? Fuduli. Wa bai'ul fuduli la yasihu. Bae fuduli ora sah. Tapi ada ngono Kang, biasa ben. Justru bagus. Kayak itimat be amal bagus, ben itimat ambek fadhole Allah Subhanahu wa taala. Ya rumah tenan jadi ngaji ku mbek wong alim. Senajan wong alim ya manusa, tapi relatif jujur karena bacanya banyak. Sehingga referensinya saya itu baca Hanafi itu banyak. Said Muhammad itu madzhabnya Maliki, tapi beliau sering cerita madzhab Hanafi. Karena itu satu-satunya cara untuk mentausiah meluaskan pandangan dan itu menguntungkan umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena cara Abu Hanifah semuanya kurang apa. Ini ya kecelok muter Ka'bah, mau sak mono wae, supaya itu kayak gampang wis. Kok ribet to? Sementing ora ijak-ijak Ka'bah menek-menek sementing muter. Wes kayak gampang. Iya, pokoknya ngono. Nah, kowe ngaku madzhab Imam Syafi'i terus. Imam Syafi'i lho nek iso niat karo madzhab Syafi'i tak kei dhuwit. Kudu barengno takyin ya. Barengno niate salat iku apa, fardhu ta ora niku kudu dijelasno. Aja sedurunge A, mergo sedarane niat ku kudu sek muktarunan. Kudu sakwise A, kudu bar sedurunge ra. Ya qasdul fardhiyah kudu. Iso ta rek. Mulane wong waswas Syafi'i kan gara-gara itu. Akhirnya sampai disoal wong tasawuf. Iku niat eling pangeran ta eling niat. Kalau nanti ditakoki wong tasawuf ngono, ya ora kurang ajar wong. Bareng tak terangno fikih ngono. Lalu kalau sholat itu Pak Bah, wong intelek-intelek itu ingat Allah apa ingat niat? Kan Allahu Akbar. Cara madzhab Syafi'i kon eling apa? Lho nak kowe eling sholat kan enggak cara madzhab Syafi'i di Allahu Akbar itu kamu harus menentukan duhurnya iya, asarnya iya, statusnya sholat. Nah kita kan usolli fardhu dzuhur itu kan baru sebelumnya yang dikatakan niat kan harus mulai A itu. Iso ta lagi praktekno? Gak iso. Paling was-was nyampaini wong iku. Allahu Akbar gak Allah. Ribet. Mana gua nanti ditegur tiang. Ini kisah nyata, Bapak. Kuwajo ya. Ono apa ya? Jogus Dur presiden. Jadi dhisik iku ana aliran tertentu atau madzhab tertentu. Iku wong NU nak ujian ra lulus, mergo takoki. Bagaimana niat zuhur? Mbek wong NU dijawab sholli fardhu zuhri gak sah. Dicorek, niat ada di hati. Bareng Gus Dur kuwasa. Ini jare wong iku tapi muga-muga bodoni wong iku. Bareng Gus Dur kuwasa. Apa niat sholat zuhur? Kono jawab niat ada di hati. Diik. Sing bener sholli fardhu. Sing critane kanca kula, pegawai Kemenang. Gimana Pak Ba? Agama kok jadi begini? Warga sing ngetes iku mangkel tau dites gak lulus. Suatu saat dia jabat. Pertanyaan itu diulang. Ayo kita jawab. Bagaimana niat zuhur? Ya jawab. Sholli. Tapi kalau mereka jawab, niat ada di hati. Nah sebetulnya kita sebagai wong alim kita lho, aku tok kowe lah sak wong alim kabeh. Kita sebagai wong alim kan yo ngerti. Wa yusannu atalafudzu binniyah, tapi nak niat tetep fil qalbi. Akhirnya Pak sing pegawai Kemenang tak omong. Mulane nak ngaji mbek wong alim, masih cara NU jenenge niat yo fil qalbi. Usolli jenenge talafut binniyah. Tapi kita lagi melok goblok. Usolli fardhu niat apa niat dhuhur saja ya ora. Niat itu tetep fil qalbi. Lah nglafatno jenenge wa yusannu talafut binniyah. Berarti pas muni usolli iku niat apa talafut binniyah? Talafut binniyah. Ya tapi sing ngalim detail niku sapa zaman akhir? Mungkin Romi cek tak kandhani. Tapi sementing secara politik mau. Bagaimana niatnya sholat zuhur? Usolli fardhu dzuhri dipeng. Yang benar niat ada di hati. Suatu saat sing sitok puasa. Bagaimana sholat zuhur? Niat ada di hati. Dipeng. Yang benar sholli fardhu. Ya Allah, Indonesia ono-ono. Ngono hukum rubah-rubah lho. Terus saya ngono, gimana hukumnya kunut? Jawab ya. Sunah. Ana sitok hukumnya piye? Ya karek sing puasa sapa kok. Repot. Pun terus nang. Mun terus. Ma'rifatu sababin nuzul. Utawi iki bab nerangno ngerteni asbabun nuzul. Betul, kok militer jauh. Kurang-kurang menit 27. Nah, cara gue jawabnya kan 30 menit ini gak apa? 27. Detail takik. Mereka urusan jam. Jajal takut hukum. Ma'rifatu sababin nuzuli. Hadihi ma'rifatu sababin nuzuli.
Asbab uti sabab wae sabab ma perkara nazala kang tumurun apa Al-Qur'an li ajlihi krana are sebab. Ana semaca nuzila kang diturunno apa Al-Qur'an li ajlihi krana are sebab. Pokoke kula pesen teng jenengan nggih, nak maca Qur'an syukur-syukur maknane iku anut Qur'an, nggih. Maksudnya nak anut Qur'an ngeten nggih, sampean maca nazala dirujukno ning Allah nggih angsal, nazala nggih angsal. Mergo Qur'an itu ada 3 istilah yang resmi ada di Qur'an ya. Inna anzalnahu fi lailatul qadar berarti anzala. Ada istilah tanzil, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Berarti yang pakai sulasi mujarrad juga dipakai Allah, wa bil haqqi nazal ya. Wa Qur'an seperti apa? Seperti apa? Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Sebagian disebutno wa nazzalnahu tanzila. Jadi pernah 3 pakai istilah. Sulasi mujarrad nazala dipakai, anzala dipakai, tanzil. Makanya terus kalau kita ada istilah malam nuzulul Quran. Apa yang benar itu malam tanzilul Quran. Apa yang benar itu malam inzalul Quran. Itu kurang penggawean. Mergo inzal iku ning basane cah-cah iku maknane wis ngono. Dadi akhirnya kiai-kiai iku milih nuzulul Quran. Mergo kiai asline yo sah. Lho sah to wa bil haqqi anzalna. Nah anzalna masdar apa? Masdar apa? Inzal. Ya mosok masdar ngono mikir, cok. Tapi nek diomongno inzal kan saru. Nah yang mulane kiai Jawa pinter, malam nuzulul Quran. Sakjane ya sah malam tanzilul Quran. Tapi teke wong Jawa wis kadung salah. Jadi bahasa Arab itu ya kudu di Nusantarakno. Mergo ya repot, jadi niku repot. Tunggale kok ngene. Kulo niku kadang yo mangkel kitab fikih. Tapi mangkel apik. Sing darani mufti ku sapa? Menusa kan. Jajal ke sekarang kali pidato ini. Allah telah berfatwa. Kira-kira darani goblok ta? Goblok. Padahal itu bener. Ya yastaftuna kaya qulillahu yuftikum fil kalalah. Ayo jajal mana nih? Allahu ta'ala yufti ku paring fatwa. Jajal kayak misalnya dadi kiai pidato. Allah telah menfatwakan. Kira-kira dianggap goblok atau alim? Oh goblok mesti. Fatwa itu kanggo MUI, kanggo ulama. Nah, Allah itu gak fatwa. Padahal ana ayat qulillahu yuftikum fil kalalah. Coba afta yufti iftaan. Lan aku akhirnya malah goblok daripada resiko. Kalau dereng nate muni Allah memberi fatwa begini urung tahu. Padahal aku ngerti asline ngono oleh. Tapi daripada darani goblok. Nah goblok tenan ra apa-apa, Kang. Kan wis asli iki. Eleng-eleng ya. Jadi sebetulnya ngene kalau zaman ngaji teng sarang niku Mbah Mun guru-guru Mbah Mun sedanten putra-putrane nak maca iku wa nazala qauluhu ta'ala. Kadang diwaca wa nuzila qauluhu ta'ala. Mergo tiga-tiganya dipakai. Nama wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Terus mufassir sing dadi geger. Mergo mufassir iku pikiran nak anzala iku jumlatan wahidah minallahil mahfuz ila sama'id dunya. Nak tanzil iku cicilan sangka sama'id dunya diturunno sesuai hasabil waqa'a, sesuai kejadian. Nah sing sesuai kejadian ini jenenge darani sababin nusul. Paham ya? Mulane angger sababin nusul iku mestine tanzil. Napa? Tanzil. Dadi sakjane iku ya bener iku malam tanzilul Quran. Mergo utawa kemungkinan bener malah malam inzalul Quran. Mergo kok Allah mahfud ila sama'id. Ya, tapi daripada salah paham. Ya apa? Ya nuzulul Quran. Mulane kiai Jawa wis alim-alim tenan. Dadi milih sana ke sodok sini, milih tengah-tengah malam. Sajane lugat resminya ya 3 tadi napa? Anzala, nazzala, nazala. Yo nak tanzil yo karuan kathah. Misale sing terkenal ning surat apa? Suara ya. Wa innahu latanzilu. Pokoke surat iku wa innahu latanzilu. Sak sing wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bir ruhul amin. Ya kan wa innahu latanzilu. Ya ning waqiah ya napa? La yamassuhu illal mutahharun tanzilum rabbil alamin. Nah, mulane dawuh Mbah Mun kula jek eling. Dawuh Mbah Mun niku anak cara kubu sebelah, mbok sebelah ndi ora ro. Iku nyekel mushaf, iku ora usah wudu. Mergo dekne iku berkepikiran la yamassuhu illal mutahharun Quran sing ning Lauh Mahfuz. Quran yang di Lauh Mahfuz itu tidak ada yang menyentuh kecuali malaikat yang suci-suci. Jadi tidak ada hubungannya dengan praktek yang dilakukan manusia untuk megang Quran harus wudu. Cara pikirane mereka. Mereka sing ahli ijtihad maksudnya. Nak sing ning kene kan sanut, no? Ya iku cara pikirane mereka, paham ya? Tapi kalau jeeling dawuh Mbah Mun, nak ulama-ulama tahqiq kaya Sayyid Abi Bakar Sato, Sayyid Zaidi Tahlan, cara berpikir orang ngono. La yamassuhu illal mutahharun iku pancen Quran sing Lauh Mahfuz itu yang megang hanya malaikat yang suci. Tapi ketika sudah di kita iku rak tanzilun wis diturunno ke kita. Mergo tanzil itu diturunkan secara sedikit-sedikit. Artinya itu sudah hubungannya dengan kita. Mergo nak sing Lauh Mahfuz itu jenenge ora kitab tanzil tapi fi kitabim maknun. Rungokno ya, jadi sing Lauh Mahfuz itu istilah resmine fi kitabim maknun iku bener lah ya masuhu illal mutahharun. Tapi kenapa kita wudu? Mergo ning mushaf sing kita pegang iku hubungannya dengan kita. Mergo tanzilum mirafil alam. Itu Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfuz? Di kita, mergo wis ditanzil, wis diturun. Nah,
Karena yang di Lauh Mahfud saja malaikatnya harus suci untuk memegang yang di Lauh Mahfud, maka kita nginduk ketentuan itu. Jika indukannya harus aturan suci, maka diturunannya juga harus suci. Paham ya? Akhirnya kita duwe adat atau di hukum atau di ketentuan nak nyekel Quran gini apa? Wudu. Mergo Quran sing kita ini jenenge wis tanzilum mir rabbil alamin. Nah, bukti kalau itu Quran yang sudah turun di kita terusannya apa? Afa bihadzal haditsi antum mudhinun. Itu sudah bersentuhan dengan kita apa enggak? Sudah utusan ayat, apakah dengan Quran ini kemudian kamu melakukan pembohongan? Berarti Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfud? Di kita, karena Quran yang di Lauh Mahfud tidak ada komentar macam-macam karena mereka tidak tahu. Paham ya? Jadi ben kira, engko nanggo didalili wong langsung manduk-manduk. Oh itu Quran yang di Lauh Mahfud. Ya Quran sing di Lauh Mahfud itu istilah fi kitabim maknun. Mulane kudu seneng mbek ulama-ulama NU sing alim-alim kudu seneng. Sing ora alim ora usah mbok gedhingi, tapi jadi nut. Sing alim ya disenengi ya dihormati di nut. Nah sing ora alim ya cukup disenengi tapi ora usah di nut. Bloyor nak fatwa. Nak fatwa apa? Tapi ora usah mbok gedhingi, gedhe mukmin ku dosa. Tapi dukung wong bodho fatwa ya repot. Ya eling-eling ya. Dadi Quran sing di Lauh Mahfud istilahnya apa? Fi kitabim maknun. Ing dalam kitab sing dilindungi. Lha iku status la ya masuhu illal mutahharun. Iku sing di Lauh Mahfud. Terus yang sudah turun di kita jenenge tanzilum rabbil alamin. Karena sudah ditanzil. Paham ya? Nah, karena yang di Lauh Mahfud ada aturan la ya masuhu illal mutahharun, maka yang di bumi pun ada aturan la ya masuhu illal mutahharun. Meskipun mutahharun yang di ayat itu misalnya para malaikat. Paham dong ya? Nah, jadi itu setengah-tengah. Ya, itu setengah-tengah. Ya rodok nganan, rodok ngiri. Pokoknya itu setengah-tengah. Paham ya? Tapi sampean kudu ngerti, itu hukum umum ngerti ya. Jadi istilah apa? Tanzil, anzala, ora usah dimasterno. Ya, anzala, nazala, nazzala. Berarti kita mau coba. Apa? Wa mana zalal Qur'anu punuzilal Qur'anu. Wa mana zalaya. Wa utawi sabab ma perkara nazala kang tumurun apa Al-Qur'an Qur'an di asli karena are sebab. Kasuali saiden kaya dene takok sing takok aku dusi hadisaten utawa terjadine barang sing anyar teko. Sumalam mongko ngono ngerti sira ana zilal Qur'ani satemene turune Qur'an wala kismene ngatasi rong bagian. Kismun te sak bagian nazala tumurun apa kisam ibtidaan ing dalam kawitan. Wa kismun te sing sak bagian nazala tumurun apa kisam akika akiaten ing dalam sawise kejadian tertentu au soalin utawa ana pertanyaan tertentu. Waktu tata balan teman-teman neliti sapa ulama-ulama al-kisma ing bagian asania ingkang kaping pindho. Wason nafulan padha ngarang sapa ulama fi fil kismisani ngarang kutuban ing pira-pira kitab maksusatan kang khusus. Bayanu kang padha jelasno sapa ulama fi ing dalam kutub. Jelasno al-ayati ing pira-pira ayat alati kang nazalat kang tumurun apa ayat bisa beben sebab anane sebab. Wa bayanu lan padha jelasno sapa ulama dalika sabab ing mengkono-mengkono sebab. Wastatu lan padha istihad sapa ulama fi bayani sabab istihadan kelan istihad balikon kang nemen. Wa asyharu muallafin utawi terkenal-terkenale barang sing dikarang fi hadal maudhu itu kitab sing dikarang fi hadal maudhu ing dalam ikhlas tema iku lubabun nukul fi asbabin nuzul. Maknane lubabun nukul sarine ilmu riwayat fi asbabin nuzul ing dalam nerangno asbabin nuzul. Lil Hafidz Asyuti kedue Imam Jalaluddin apa Asyuti. Berapa menit? Kiai yang dah dul tok lah. Piro? 16 menit. Suwi to. Moh menit 15 menit, 16 menit. Nganggur. Pas. Niku tunggale kok santri imsak. Imsak kurang 4 menit. Buareng rokok kurang 1 menit. Oh, ijo oleh. Buareng wis diumumno. Suwit imsak. Oh, iku ana wektu ikhtiyat antarane imsak sampai subuh. Aku zaman ngaji falak iku ikhtiyat kurang menit. 5 menit. Berarti ijo ono. Aduh, mantan rumah. Ngono iku repot ngadepi santri. Diwamuk iku bocah pinter, mergo di logika ikhtiyat. Dibarno ndlodro. Nah sing khusuk karuan jam 3 wis sikatan wis tahajud. Wis karuan bener cara ibadah, tapi biasanya rapati roh hukum. Nah ikhtiyat iku leh. Ya jadi misalnya imsak jam 4. Tuwit-tuwit jam 4 tuh hakikate imsak jam berapa? 4 menit. 4 menit. Bareng 4 menit mlebu subuh wis mlebu asline. Di ikhtiyatno ben mesti mlebu, tambahi 4 menit, itu terserah lah ikhtiar. Yo. Ora kok 10 menit iku subuh dul bocah kok sembrono. Ngene lho tak warai. Misale imsak iku jam 4, hakikate kan sing bener-bener isap kan 4:04. Nak mbok gawe ikhtiate 4 menit. Lah, mestine nek imsak entek kan otomatis subuh. Berarti hakikate 4,4 wis subuh. Ben mesti mlebune di ikhtiatno nek ditambahi, ben mesti mlebu. Akhire benas sufi wal imsak ono ikhtiat 8 menit. Lah santri sing beling nyongkone 8 iku ikhtiyat kanggo imsak kabeh. Akhirnya rokok dibuak bareng Allahu Akbar. Maksudnya kok sadan iku lagi itu. Nah duit-duit ijek. Rokok.
Lho lah ngombe kudu mbok terusno banyak cara kula fatwa kula lah nek misale wis tengah ngombe ya terusno ora apa-apa. Mesti ora apa-apa iku standar Indonesia mesti ana wektu napa ikhtiar. Tapi masalahnya iso wae sing nuwit-nuwitno iku wis terlambat. Dong ya. Baru didelok, lho wis subuh, tweet. Tweete tweet imsak padahal wektune wektu subuh. Lah nek cara kula nek ngombe iku gak keselek lereni. Tapi nek ngombe iku ngombe faktor keselek terusno mergo darurat. Iki fatwaku ya. Wis setuju ya kena ora kurang ajar. Kadane wong tuwa ora nurut. Nak kowe ngombe keselek iku darurat. Paham ya? Kowe permangan bidang gorenge wates ngono. Sing goreng mbek ngamuk misalnya. Pak keselak, kowe ngombe ana duit-duit imsak. Iku terusno ngombemu. Anggap ae jek ana wektu napa? Ikhtiar. Ikhtiar campur darurat ya. Iki kombinasi apa? Karena secara ilmu ketika diimsakkan itu sebetulnya belum imsak. Tapi nak kowe ikhtiari maknane iku ya normal kabeh, keadaan normal kabeh. Kowe wis bar ngombe 2 gelas cuma saking biasa wong rakus wae dadi tetep ngombe. Lha iku nak ana duit-duit lereni. Mergo iso wae sing ngebel iku wis telat. Dong ya. Iku setengah-tengah iku wis. Ya rodok goblok, rodok pinter, ya rodok ikhtiar wis kombinasi. Karena kadang wong poso iku pancen medhit tenan. Maksudnya medhit ngene. Wis bar ngombe sak gelas. Kok ijo ana wektu iku eman agak nyelesekno pakanane to, Bos. Ngono kadang ya wis kiai tapi jenenge menungso. Jajal kowe wis kiai lah, wis Kang Ali wis kiai. Urung imsak karek sak menit, terus ana gedang goreng sitok misale. Pilihan mbok pangan mbok bar. Pangan mesti. Dari kiai-kiai latihan ini kan. Padahal efeknya nak dipangan kan gak nyanda. Tuwetel lele akhirnya kesel iki. Iki waktu gale santri apa jamaah ijek rokokan. Nganti imame takbir ijek rokokan. Bar rokok dibuka bar takbir bluke jam 2. Mergo ambek mlayu. Terus takbir, bar takbir bluke. Allah Karim. Ana sing lakoni ngono. Ya akeh. Soalnya muga-muga disepuro pengiran. Delok donya aku seruwet. Ya sisane mau ndonga. Biyen nang waco. Ya dadi ikhtiar iku sakjane ngono. Tapi dadi ikhtiar iku ora kok ambek apa? Ambek imsak ambek subuh iku ora. Imsake entuk 4 menit. Nggo memastikan subuh mlebu tenan. 4 menit, ora kok 8 menit wae imsak kabeh iku ora. Tapi wong-wong ku milih 8 menit itu dianggap sembrono. Wis dong ya. Sini-sini wong ngaji aku ora dong enak. Srepet. Ora mbok simpolo dhewe. Sebaro iku sing keliru ya kowe ora aku. Mun kula terusna. Fawa itu ma'rifati sababin nuzul. Utai iki bab nerangno faedah sababin nuzul. Wa fi hadzal amal dan ikut tetep ing dalam amal fawaid itu beberapa faedah jalilatun kang agung. Minha setengah sangi fawaid ma'rifatu wajib sumati te ngerteni wajah hikmah baisati kang dorong ala tasil hukmi ing atase disyariatane hukum. Dadi wajah hikmah sangka ngerti asbabin nuzul kamu tahu filosofi hukum itu. Mergo ngerti asbabin kayak gini lah misalnya asbabin nuzul Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Itu kan luar biasa betapa baiknya Allah kepada kita. Ada orang yang orientasinya ketika di tempat mustajab hanya minta dunia. Terus Allah mengkritik itu. Kowe aja mau ke dunya njaluk dunya. Allah mengkritik itu. Tapi hebatnya Allah, baiknya Allah ketika mengkritik kita mau bakas dunya, Allah tetap nyuruh kamu berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Artinya bukan berarti Allah mengkritik dunya terus muni, "Yo wis kedungu akhirat tok ora usah bakas dunya." Makanya sebetulnya sifat kedunya itu tidak mesti buruk. Buktinya Allah menyuruh Rabbana atina fid dunya asal dilakukan orang baik loh ya. Lah iya kan Durungan famna nasi mayakul rabbana atina fid dunya wa malahu fil akhirati min wong ning tempat mustajab kok mau njaluk donya tok iku piye? Cek gobloke cara pangeran. Wong ning tempat mustajab kok mau njaluk donya, iku cek gobloke. Lah hebatnya Allah ketika melarang itu malah wong ngendikan yo nak njaluk yo menisan yo donya yo akhirat. Lha saking apikane pangeran. Mesti nak cara pangeran gak apian ning mustajab njaluk akhirat tok, ning donya kere ra apa-apa. Cara kere jera apa-apa, kere yo lara tenang ngawur. Lah tapi pangeran apikane ngono, ketika ana wong njaluk donya tok malah dikandani, lha opo ke njaluk donya tok? Wong ning tempat muni wae Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasanah terus wakina adzabannar. Lu kan enak kan? Akhirnya wis mustajab yo menisan nak donga yo njaluk donya. Yo njaluk akhirat. Yo ora usah mlebu neraka nek iso ki langsung wakina adzabannar. Jadi lah akhirnya kita akan ngerti betapa baiknya Allah. Asbabun nuzulnya karena seperti itu. Ada orang ketika di multazam hanya orientasi donga njaluk donya. Terus sampai Allah delingno. Lha opo? Mesti lha opo cek rugine kowe wong ning tempat mustajab kok njaluk hal sing sangat terbatas dunia itu maknanya sangat buat donga menisan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah gitu. Mane bener bahasa Masari nah ini donga sapu jagat. Mane ki NU ora usah ngapal donga akeh-akeh sing ngamini kesel. Siku wae Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Ya sampun alhamdulillahirabbil alamin. Iku aman. Tapi kan wong kuwatir darani goblok kan.
Dungane sithik mesti ora wong alim kan. Akhirnya kan ibu suwi. Padahal tambah suwi tambah ribet kan. Kalau jarang donga suwi. Andalan sebagai Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Dong ya. Jadi betapa baiknya Allah ketika mengkritik orang yang berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah itu ora kok ngritik jaluk fid dunya hasanah tapi dikritik wong wis ning tempat mustajab kok jaluke hal yang atas kon jaluk menisan iku fid dunya hasanah wa fil akhirati yo hasanah. Terus nek iso ya wa qina napa? Adzabannar. Tapi ketoke ra yakin kena wa qina adzabannar. Ketoke kowe lah yakin Mas, kudu koyoke kudu jeblok sik. Lho aja ngono pangeran mau rahmati soe selamat enak wis tetep diwaca wakina. Ngeti jiwai wakilan kula aturi ngreksa panjenengan nek ing kita ada benar ing siksa neraka. Kula nak ndonga tak jiwai. Neraka niku gampil Gusti. Apapun jauhnya neraka itu jenengan kalau nerbangkan hamba-hamba pilihan jenengan set. Sampai ning swarga ono pertanyaan. Mau ke liwat di? Mbok liwat di ngerti-ngerti ning swarga. Kowe gak liwat neraka blas, gak roh ya. Mergo terbang. Lah nek kenalan mbek kowe kan repot. Lho kok ning swarga? Ning ndi wingi ora ono. Ora ning neraka. Jadi orang wali ketemu wong biasa, yang biasa itu neraka suwi. Nah, takoki lagi liwat di. Ya ora roh, ngerti-ngerti mergo kalbar kil khotib sret terus ke swarga. Sing sitok neraka sih. Ya pengalaman sing iku mestine sing. Tapi ning bab iki aja golek pengalaman cahya. Ya nek iso balik. Gak iso repot bos. Ora iso munggah. Pokoke kudu ndonga apa wakina. Iku jiwai tenan. Biasane ora santri-santri ati nafid dunya hasanah tenanan. Kok bayangno di dhuwit, di mobil, di bojo ayu. Bareng wakina ada bener wis gak dijiwai. Padahal ku sing penting. Ngawur nek neraka loro lho. Lho kita eling nang pengurung, loro neraka. Loro ngawur. Ora enak. Ya wong diceblokno neraka tak dudono. Iku cebloke ning ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone neraka iku nak watu diceblokno. Iku tok ngisor ngenteni. Coba bayangno. Bayangno tok coba jajal terus iku iso bayangno ke menek. Nek ceblok kan terus rasa mlebu. Pokoke donga wakina bulan baleni, terutama pas mangan ya. Barik lana fi ma razaqtana. Muga pakanan paling potensi ada haramnya. Ya pakanan itu ada potensi banyak apa? Haramnya dan itu yang menjadi kekuatan kita. Makanya kita alhamdulillah kaya apa apike Kanjeng Nabi. Wong barang potensi salah, sak obate, sak solusine diwarai. Iku apa barik lana fi ma razaqtana. Wakinan. Jadi makanan kita kan potensi tidak berkah. Mungkin sebagian dari riba, dari syubhat. Misalnya kira riba, nyuwun sewu kadang sing ngekeki kowe riba. Sing ngekeki kira riba dhuwur-dhuwuran riba kan kita tidak pernah tahu wis kadung campur. Kayak ngajimu ini lho. Golek ilmu penghindari masalah sing roh ya sapa? Apa hiburan? Wisata religi waduh. Saiki kiai koyo kula korban kula sering ditamu rong bis telung bis. Digedhingi wong niat sowan kiai. Ora digedhingi jebule melok paket wisata. Terus piye gitu. Cara kowe dadi kiai terus. Ya wis ben ngono. Wa min halan setengah saking fawaid. Wa minha wa min fawaid sing jalilah annahu anna sababan nuzul iku tariqun iku dalan kawiyan kang kuat fi fami ma'anil Qur'an ila ma'ani ma'anil Qur'an. Pun ana dan riyen terus. Nanti mampir gitu, nanti sampai dalam. Ngaji itu kan lalu informasi
Bismillahirrahmanirrahim. Minha wa minal fawaid annahu anna sabab iku thariqon iku dalan kawiyan kan kuat fi fahmi ma'anil Qur'an ing dalam memahami pira-pira maknane Qur'an. Mergo li ana ilmu Qur'an sate ngerteni bisa babi kelawan sebab iku yurithu. Iku iso jalari apa al ilmu bisabab, jalari al ilma ing ngerti bil musababi lan barang sing disebab. Terus kados tahun-tahun kemarin kula nak rejeb berikutnya nu libur nggih. Kula libur ngaji teng mriki tapi tetep ngaji teng omah sembrono. Nganggep terus kiai kok libur gitu tetep. Yang jelas biasanya rejeb niku kholi bapak terus kula mutolaah kangge persiapan Ramadan. Biasanya Ramadan itu kalau mboten niku mun ngaos teng pondok mun. Pokoke kula suwun ampun gampang nyimpulno dawuh Allah, dawuh Rasul termasuk dawuh ulama. Karena ilmu itu jelimet, apa? Jadi yang menurut ulama itu sifatu madkhin, kadang cara wong awam darani sifatu napa? Zammin. Kayak tadi era dulu wong muni seneng wong wedok, zaman wong soleh-soleh itu dengan makna positif. Mergo ya mereka tidak zina, tidak pacaran, tapi nganggep wong wedok aset pemberdayaan umat. Nah, Imam Syafi'i ngendikan apa? Al-ummu madrasatul ula. Madrasah pertama itu ibu. Padha wong dhisik muni kedonya niku apik, mergo maknane napa? Dienggo alat berjuang. Saiki donya wis ubah. Dadi kadang lha wong alim wong sing bahasane ikhtilat, campur-campur. Mergo kadang terdikte bahasane ulama dhisik kang sering sinau. Kadang kegawa zaman. Ngomong ala cah milenial jadi gitu. Lah yo maksudnya ben sampean ngerti. Dadi ilmu itu enggak segampang yang sampean apa? Bayangkan. Jadi mau koyo mulane Nabi nanti ngendikan wa hubbi ilayya min dunyakum at-tibbu wan nisa. Itu kan komunitas wong soleh seperti itu ya soleh betul karena memang dengan makna apa positif. Terus wa qurratu aini fi salat, seneng kuwi nak salat. Saiki gak, waduh wae mangan kok adzan. Turu lagi tanek-tanek krungu adzan iki. Waduh lagi turu kok wis bandingno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kanggo krungu adzan arifna ya Bilal ayo cepet nang adzan Bilal aku wis kepengin istirahat. Jadi salat itu dianggap istirahat. Jadi Kanjeng Nabi nak banyak masalah mlebu metu. Mesti ra mikir utang, mikir umate ra mikir. Lha iku anggere bali wis notok tok as-salat ya Rasulullah. Nabi sok meneng itu. Arifna ya Bilal, arif ngeke istirahat sira nak kita ya Bilal. Jadi salat itu dianggap istirahat. Sok meneng nak salat. Kon ngono ta? Ya ora ngira iso ngono. Ya pantese ra ngono ora Nabi. Serasa dijerok-jerok. Al-Fatihah. Alhamdulillah.